Les voix se mélangent, elles engendrent des idées sur tout, des idées fermées, des impasses. La revue Rue Saint-Ambroise et l'association Rue du Conservatoire vous proposent Christopher de Lydie Agnès, suivi de Le Mur Rouge de Abiwa. Lecture Catherine Rétoré, musique Charlie Nelson. Christopher de Lydie Agnès. Je veux que tu meurs, je veux que tu meurs, je veux que tu meurs. Je psalmodie. Ma mère fait la planche portée par l'eau turquoise de la piscine. Je veux que tu coules, je veux que tu coules, je veux que tu coules. Je prie. Je joins les mains, j'implore le destin de la sacrifier. Je veux que l'eau devienne rouge. Je veux que l'eau rouge l'enterre. Je veux que son sang la bâillonne à tout jamais. Depuis hier, un homme se promène sur la surface de la Lune. Eagle a fait le boulot. Houston, ici la base de la tranquillité. Mes parents sont collés à l'écran de télévision. Ils admirent l'exploit. C'est la désolation là-haut. Pas de nature, du vide et pas d'air. Sur Terre, on se déplace dans des voitures anglaises, décapotées, carrosserie vernie. Elles roulent dans l'air vaporeux du soir et se garent en silence sur le gravier blanc. Les portières claquent, les cuirs chauds se relâchent. On s'embrasse, on salue mon père, ma mère, on caresse le chien. Je suis au spectacle, dans l'ombre. J'observe. Je lis sur les lèvres. On se congratule, on s'aime. Ma mère accueille ces gens, délicates, une cigarette coincée entre ses doigts manucurés. Mon amie, ma douce. Dans le jardin, mon père a installé le bar. Il est prêt à officier avec sérieux. Il joue sa vie dans ses mélanges d'alcool. Il innove. Il propose. Il agite le shaker en argent. Fusée miniature qui déchire l'air. Haut, bas, droite, gauche. Le geste sûr. Il remplit des verres jusqu'à la gueule, les bourres de glaçons. Ma mère papillonne, boit, grignote un canapé hors de prix. Elle se réjouit. Elle offre de la légèreté, de l'insouciance, du rêve. Il y a des fleurs, des glaïeuls, des dahlias pompons. Ma mère aime l'harmonie, la beauté. Les hommes qui l'entourent sont encore frais. Ils sentent la lavande et le vétiver. Ils la suivent comme un corps de ballet. Puis ce sont les femmes qui la capturent. C'est un banc de poissons sensibles aux ondes imperceptibles. Hold-up devant mes yeux. Ma mère disparaît dans la masse de ses amis. Je vois les épaules nues, rondes et bronzées onduler sous des rires aigus. La muraille se referme. Je n'accède plus à elle. Je recule devant le bloc, mais j'y crois encore. Oui, je crois encore à une virevolte, un sursaut, un retour en piqué sur terre. Ils sont partout maintenant. Ils sont chez eux, avachis dans les chiliennes, calés dans les sofas douillets. Les voix se mélangent, elles engendrent des idées sur tout, des idées fermées, des impasses, des idées de génie, des utopies. Elles tranchent, elles enjôlent, elles trébuchent, et elles mentent. Comme par hasard, elles rêvent d'un voyage sur la Lune. Ils rient, ils colonisent le territoire, ils instaurent ma mère en reine. Des couples dansent dans la pénombre. Je regarde ces singes parfumés. Des bracelets dorés scintillent aux poignets et des breloques indiennes teintent aux chevilles des femmes. Les cols de chemise s'ouvrent sur des poitrines parfaitement lisses. Les hommes marchent pieds nus. Ma mère irradie. Elle volette d'une personne à l'autre, frôle, enlace, dépose des baisers sur des bouts de chair pendant que sa beauté lui échappe. Elle ne sait pas qu'elle transforme le plomb en or. Elle ne sait pas que j'attends ma part, que je me morfonds dans les grandes largeurs. Cette mer, dans cette nuit de lune habitée, est ivre de Bacardi, elle tangue et vacille, comme la flamme d'une chandelle sur le sentier en pas japonais. Les bretelles de sa robe glissent sur ses coudes. Elle tient ses seins dans la paume de ses mains,
offrande. Depuis hier, un homme se promène sur la surface de la Lune, et aujourd'hui, j'ai 10 ans. Un âge à 2 chiffres, le premier. Et personne n'y pense. Il n'y en a que pour Apollo 11, et cette marionnette qui saute, ce drapeau figé pour l'éternité. À quoi ça rime? Mes parents fêtent l'événement comme il se doit, en grand. Je déambule parmi les adultes, assourdi par la musique. J'ai 10 ans. C'est important. Oui. Je crois à une virevolte. Je cherche ma mère pour le lui dire. La voilà, adossée à un inconnu comme à un pilier. Son ventre de pigeonne palpite. Les paupières closes sur une image tordante, elle rigole. Du bout des doigts, elle caresse la tête de son chien qui ne la quitte jamais. J'ai faim. Je suis fatiguée d'être debout depuis l'aube. Je tire sur sa main, mais elle me repousse. Dans le même élan, elle remonte les bretelles de sa robe de soie bleutée. De ce geste, je ne retiens que l'éclat du diamant qui orne son annulaire, une queue de comète givrée. Alors je suce mon pouce que je mords jusqu'au sang. Je pourrais me jeter là à ses pieds, sangloter tout ce que mon corps retient de sanglots, sans qu'elle ne me sauve, sans qu'elle ne moufte. Les caprices, ça suffit, dirait mon père. Je réalise que la colère a le goût du sang. Je mâche du fer. J'écrase ma fureur et ma déception entre mes dents. Mon père passe par là. Il ébouriffe mes cheveux courts d'une oreille à l'autre. J'ai demandé une coupe courte au coiffeur. J'ai réclamé des shorts et des t-shirts. Je veux être un garçon, c'est décidé. Je veux qu'on m'appelle Christopher. Je veux des muscles et de la force. Que mon corps se densifie. Que ma barbe pousse, que mon poing s'abatte. Que maman caresse ma joue. Tu es beau, mon fils. Mon père me gratifie d'un clin d'œil. Il est vêtu de blanc, la chemise froissée flottant sur un large pantalon de coton. C'est minuit. C'est un autre jour. J'ai 10 ans et un jour, et c'est déjà trop tard. Je suis un objet posé aux pieds de mes parents, une valise. Ils me trimballent avec eux, à droite et à gauche. Je suis le mouvement. C'est mécanique. Je m'assois dans le gazon tondu de près au fond du jardin. Tout est calme, et j'observe les silhouettes se découper dans la lumière des bougies, ombres chinoises sans projectionniste, danser, gesticuler, et puis se coller les unes aux autres, des têtes se poser contre des torses, des mains glisser de haut en bas d'un dos, des bouches se chercher. Je vois le chien de ma mère, cette bête noire aux babines dentelées, sauter d'un couple à l'autre, fourrer sa truffe humide entre les cuisses des femmes, japper, lécher les doigts baladeurs. Je grignote quelques biscuits secs que j'ai emportés avec moi. Je serre fort contre ma poitrine le verre en cristal taillé. Mon cœur tape. L'alcool tape à mes tempes. Je lis mon avenir dans le Bacardi. C'est écrit. À chaque gorgée, je grandis. Je m'éloigne du port. Je n'ai plus faim. Je n'ai plus peur. Je ne manque de rien. Puis je m'endors. Et dans mon sommeil, dans cet espace sans gravité, des lunes, petites comme des perles d'huîtres, flottent. Le mur rouge de Abby-Wa. Maman m'a porté. Le trajet m'a paru long. Puis plus rien. Je me suis endormie. À un moment, j'ai entendu la pluie, mais je ne l'ai pas sentie. Pas eu trop froid non plus. Je n'étais plus dans les bras de maman. Elle dormait, allongée tout contre moi, puis plus rien. Jusqu'à l'aboiement d'un chien. Je me rends compte qu'il fait jour car je distingue autour de moi des murs tout dessinés, des étagères avec des canettes, par terre des mégots de cigarettes, une chaussure et des tas de choses sales. Ça sent mauvais. Clairement les odeurs que je connais, le vomi, le pipi, la merde. Mais nous sommes au sec. Je me lève. Je suis tout habillée avec mes baskets aux pieds. J'ai faim, soif
et envie de faire pipi. Quelques pas dans la pièce, une porte défoncée et derrière, des toilettes à la turque. J'ai horreur de ça. Autant pisser dehors. Et puis c'est dégueulasse. Dans un coin de la pièce, un évier encombré et un tuyau qui goutte. L'eau est glacée. Je ne la bois pas. Un carreau est cassé à la porte. C'est peut-être maman qui l'a cassé hier pour qu'on puisse entrer. Une enfilade de fenêtres. Toutes sont sales. La porte a gonflé et elle s'ouvre avec un grincement de monstre. Ouf, maman ne s'est pas réveillée. C'est bien qu'elle dorme un peu. Elle est fatiguée, je le vois bien. Même si elle rit tout le temps. Un peu moins quand même en ce moment. Elle s'émerveille de tout et veut tout le temps me partager ses découvertes, ses pépites comme elle dit. Un nuage rigolo, le chant d'un oiseau, une jolie feuille sur le chemin, la voix de Jack à l'entrée du métro. Je suis petite, mais j'ai déjà bien voyagé. Sur mes deux jambes, dans les bras de maman et dans les histoires qu'elle me raconte. Parfois aussi dans des livres que je lis et qu'on trouve dans des cabanes, dans des squares ou à des coins de rue. La porte monstre s'ouvre sur un jardin défoncé. J'exagère un peu. J'aime bien ça, utiliser les mots que maman m'apprend. Je sais qu'elle est fière quand je les dis à mon tour. Au bout du jardin mal en point, des poteaux électriques, le bruit d'un chantier, une maison sur la droite, un hangar sur la gauche, des planches, des palettes, tout un tas de choses laides qui ne me plaisent pas. Tout est entassé, pas vraiment rangé. Si ça se trouve, le chien que j'ai entendu vient courir dans le jardin. C'est peut-être le sien. Je ferais mieux de rentrer. Des planches mal alignées font comme une terrasse. Une table et des bancs sont là, mouillés par la pluie. Tout est dépareillé, construit de ça et ça qui traînent un peu partout. On peut s'asseoir à plusieurs si on veut. Qui vit là? Plus personne en tout cas. Que maman et moi, pour l'instant. Juste cette nuit peut-être. Devant la terrasse, des plantes folles dans des pneus peints en rouge ou violet. Peut-être qu'au printemps c'est joli. Je me rends compte à l'air libre que je sens mauvais, comme dans la pièce, comme le matelas sur lequel dort maman. Maman aussi doit sentir mauvais. Le mur contre la terrasse est peint en rouge jusqu'à la moitié. Ça fait fête avec les pneus peints et les plantes folles. C'est sûr que ça va plaire à maman. Moi, je préférerais vert ou bleu. Le rouge me fait penser à la salle de cinéma dans laquelle nous sommes allés nous mettre au chaud le temps d'un film un après-midi où il faisait froid. Je n'ai rien vu du film. Dès que les lumières se sont éteintes, je me suis endormie serrée contre maman. La jeune fille du cinéma a accepté de nous laisser entrer. Une vieille dame a payé la place pour maman et la jeune fille a pris ma place sur sa carte. Son visage m'a fait du bien. Elle avait de grands yeux bleus tout doux et des cheveux bouclés. J'ai eu le temps de remarquer qu'elle avait un anneau à son nez et des tatouages sur ses doigts. En sortant, elle m'a fait un signe de la main. J'étais encore un peu endormie, mais je lui ai souri. J'aurais aimé pouvoir glisser mes doigts dans ses jolies boucles. Si on reste là avec maman, j'imaginerais que le mur rouge est comme une salle de cinéma, dans un jardin. J'ai faim et toujours envie de faire pipi. Si j'attends trop, je ne vais pas pouvoir me retenir. J'ai peur aussi que le chien arrive et me renifle et me morde. Je retourne finalement dans la maison. L'odeur est forte quand j'entre. Si je laisse la porte ouverte pour chasser les odeurs, maman sentira le froid et ça la réveillera. J'utilise donc les WC que je n'aime pas. Je fais un peu sur mes baskets. Maman, je sais, ne me grondera pas. Je passe mes mains sous le tuyau de l'évier. Il couine fort. Maman bouge un peu sur le matelas. Il n'y a rien d'autre à inspecter, rien à manger, alors je m'allonge contre maman. Dans son sommeil, elle me serre dans ses bras. Je cale mon visage dans le creux de son bras pour ne pas sentir l'odeur forte du matelas. La lumière baisse et la pluie se met à tomber. La terrasse doit être encore plus mouillée. Le chien a peut-être une niche ou une cachette comme maman et moi en avons trouvé une. Il ne pleut toujours pas dans la pièce et c'est une chance de n'avoir de la pluie que son bruit. Clic-clac, clic-clac, tac-tac.
Une fois, à la place de Jack, à l'entrée du métro, il y avait une jeune fille qui dansait sur une planche. Maman m'a dit qu'elle faisait des claquettes. Ses chaussures faisaient un son merveilleux. Elle allait très vite et ne quittait jamais la planche, même si elle ne regardait pas ses pieds. Comme la fille du cinéma, elle avait des cheveux bouclés qui dansaient autour d'elle. Elle souriait, heureuse de danser, de faire de la musique avec ses pieds. Quand elle a terminé, tout le monde l'a applaudi. En partant, je lui ai fait un signe de la main. Elle m'a souri. Son visage m'a fait du bien. J'aurais aimé pouvoir glisser mes doigts dans ses jolies boucles. Si on reste là avec maman, je pourrais faire des claquettes sur les planches de la terrasse. Après une séance de faux cinéma avec le mur rouge. Dans le jardin. Quand j'allais à l'école, maman m'attachait les cheveux. Je me souviens de la brosse et du peigne, mais pas de mes cheveux. Les deux jolies filles, celle du cinéma et celle des claquettes, avaient de jolies boucles. Je me dis que les filles bouclées ont bien de la chance et qu'elles sont gentilles. Moi, je ne suis pas bouclée. Enfin, peut-être que si. Qui sait? Maman me coupe toujours les cheveux très courts. Ainsi, tu ne les as pas dans les yeux et puis ils ne peuvent pas abriter des petites bêtes, dit-elle. Si on reste ici, peut-être que maman acceptera de les laisser pousser. Peut-être alors qu'ils seront bouclés et que je pourrai y glisser mes doigts. Lorsque je me réveille, le bruit de la pluie a cessé et maman n'est plus avec moi. J'ai l'impression qu'il fait nuit car tout est noir, mais je me rends compte que je suis sous une couche épaisse de vêtements que maman a entassés sur moi. Je repousse tout ça et sens la morsure du froid. Maman a ouvert la porte et les fenêtres. Les odeurs ne sont plus là, bien qu'encore sur le matelas. Les canettes, la chaussure, les saletés ont disparu. J'aperçois même une chaise tout près de l'évier qui n'est plus encombrée. Maman n'est pas là. Vite, je me lève et sors sur la terrasse. Maman range ce qui peut être rangé dans le jardin. Elle a mis à égoutter les bancs et la table de la terrasse. Un chien la suit dans tous ses mouvements. Ses cheveux mouillés qu'elle a lavés avec l'eau de pluie récoltée dans une bassine sont tout bouclés. Lorsqu'ils auront séché, je glisserai mes doigts dans ses boucles. M'apercevant, maman me dit en chantant « Stella, viens voir, comme nous serons bien ici. Tu sais, tout va bien tant qu'il y a un jardin, un mur rouge et des voisins pas trop loin. »